Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta putra beliau, juga para alim ulama, guru-guru agama yang sama-sama kita hormati, Bapak Wakapolres Kabupaten Balangan, yang alhamdulillah beliau bersama sebagian anggota kepolisian bisa berhadir di sini untuk sama-sama berzikir, mengingat Allah dan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ammatu adzabil qabri minal baul fastanzihu minal baul. Daripada Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kebanyakan azab kubur itu dari sebab kencing, karena kencingnya kada biris, karena kencingnya itu kada tiis, akhirnya samuaan berdampak, samuaan karena najis, tapih karena najis, lantai karena najis, samuaan karena najis. Lalu sembahyang kada sah, ibadah-ibadah lain pun kada sah. Akibatnya apa? Dikubur, diazab. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Karena itu Nabi menyuruh fastanzihu minal baul, berarti istiislah kalian daripada kencing itu. Artinya semalam sudah dijelaskan cara istibra daripada kencing itu 3. Pertama dengan badaham, at-tanahnuh ngarannya. At-tanahnuh istilah fikih, badaham. Itu badaham itu untuk menekan saya kira kencing itu keluar bujur. Namun kada kaya itu kita bakami langsung berdiri, langsung berjalan, itu kada kau dipungkiri ada sebagian dari kita nang memang diberi Allah ujian penyakit kada tiis bakami itu. Akhirnya kamihnya keluar lagi dan inya kadang-kadang kada menyadari sembahyang kada sah. Nah jadi tanah nuh daham makan dahulu, berdaham 3 kali sadang nih. Bila berdaham belum cukup, bisa dengan ad-dalq, artinya diurut-urut antara dubur dan kubul itu, diurut-urut beberapa urutan. Saya kira kalau ada sisa-sisa kencing nang belum keluar itu bisa keluar lagi. Nah itu dengan diurut. Nang ketiga dengan melangkah beberapa langkah, misalnya kadang-kadang ada seperti itu. Waktu nang bae jongkok kada keluar pol, nah begitunya berdiri dahulu, nahnya melangkah beberapa langkah, nah keluar lagi itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Lain kalau orang itu diberi Allah penyakit salisil baul, artinya terus menerus bakamih. Ada orang-orang seperti itu nang satu tumat semenit 2 menit bakami, atau beberapa detik keluar lagi air kecil nih. Nah kalau orang itu diberi Allah ujian seperti itu, hukum fikih lain lagi. Karena la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada membebani akan hambanya kecuali semampu si hamba. Kalau orang itu salisil baul, misalnya satu mat bakami, ada saat semenit kena keluar pulang.
Ada kalau semenit, ada sawat semenit keluar lagi. Nah itu orang dalam fikih diharuskan dia berwudu itu menghadang masuk waktu. Hukumnya wajib ini. Jadinya berwudu itu menghadang masuk waktu. Ya, begitu azan zuhur misalnya. Nah hanyarnya beberesih diri dahulu, beberesih ibaratnya kami akan hanyar dibasuh, kemudian ditutup dengan pembalut misalnya atau dengan pampers atau kebab kah kenapa orang tak kabab. Nah itu anak hanyarnya berwudu. Nah bila sudah nito paribasanya keluar lagi nang kami nito, tapi kan kadang mengotori lantai, kadang mengotori baju karena sudah anak ada pembalut itu tadi. Kalau orang bahari itu diikat lawan kain itu. Wah ini banyak aja pampers ada. Nah jadi titik ke situ aja. Nah walaupun titik tarus itu ada batal lagi udunya, sembahyangnya pun sah. Sembahyangnya pun sah. Nah itu kalau kita ditimpa salisil baul terus menerus bakami satu mat bakami. Nah jadi wudu itu kada batal dan sembahyang pun kada batal juga. Jadi amun orang tua nang tumat bakami, nah itu kita menggaduh babisa-bisa. Ini berat, menggaduh kuitan ini berat, menggaduh orang tua ini berat. Ya ujar orang bahari itu kalau kuitan biasa anak 10, menggaduh anak dengan 2 tangan sanggup aja. Kuitan biasa anak 10, ke-10-nya kawasidin menggaduh dengan 2 tangan sidin itu. Tapi anak nang 10 itu kuitan tuha dah. Kuitan nang saikung tuha, anak nang 10 tuh belum tentu sanggup menggaduh kuitan nang saikung itu. Nah, karena ujiannya berat. Dan kita sebagai anak tuh mesti mengkaji, mesti menuntut ilmu bagaimana cara menghadapi itu. Apalagi nang kuitan nang bakami pembarang. Penting itu. Karena masalahnya kalau kita kada bisa cara menghilangkan najis itu, kasihan samuan orang yang di rumah tuh kasihan. Hendak ke masjid kena terjejak lantai nang najis nih tuh. Sembahyang kada sah, maka misalnya laki misalnya lah wudu sudah di kamar mandi, berjalan di lantai nang penuh dengan kamih atau bekas kamih nih tuh, jadi najis, sembahyang laki kada sah. Jadi mesti belajar nih tuh. Jadi kayak apa caranya nih kalau ada binian-binian yang kada tahu anak bakami, anak bakami atau kuitan atau apa bila bakami di lantai, cara menghilangkannya nih buah ini, biar harus tahu nih tuh. Jadi kami di paraslin misalnya, amun langsung disimbur menyebar kamihnya nih tuh, mun karing sudah jadi lap karing akhirnya, tapi itu tetap najis. Karena bila laki datang di kamar mandi, betis laki itu basah, berjejak di lantai jadi najis. Betis laki itu sembahyang nggak sah lagi. Jadi cara menghilangkan najis itu harus paham, harus tahu. Nang di paraslin, kayak apa caranya nih tuh? Jadi kamih itu harus dihilangkan dengan kain. Jangan kain yang membasuh atau menggusuk atau malap itu, iya kain yang bakas salawar si anak nang bakamih nih tujuan nih kita pandir anak misalnya sama aja kami orang tua, kami anak sama aja, apalagi anaknya sudah makan macam-macam sudah sama aja hukumnya najis mutawasitah sudah. Nah jadi jangan dilapakan tuh kenapa salawar atau salawar bekas anak nama kami itu dilapakan di lantai itu. Kain khusus, lap khusus.
Udah dilap ada, jadi dilap. Kami nang di lantai itu dilap sekira karing. Ngatakan kainnya tuh kain nang bersih. Jangan kain nang sudah bakamih bedahulu nih tuh dia no malibar kamihnya. Jadi kami dilap dengan kain nang bersih. Lap. Nah sudah karing, hanya mana aja kalau ditapas kena didedai. Nah sudah najis itu karing, maka najis nang secara fikih disebut ainiyah, najis na ada benda itu berubah menjadi najis hukmiyah hukumnya. Najis hukmiyah artinya secara zahirnya kada ada lagi najis karena sudah dilap lawan lap karing tadi. Tapi secara hukum itu tetap najis. Nah, maksudnya najis tadi dari ainiyah, nah ada bendanya berubah menjadi najis hukmiyah. Nah, bila sudah najis hukmiyah itu apa? Tinggal disiram aja lagi. Nah, siram, itu lap, suci sudah. Lap, suci. Yang penting najis tuh bujur-bujur dikaringakan. Ibu-ibu nih. Najis itu bujur-bujur dikaringakan dulu. Saya kira najis nang ainiyah berubah menjadi hukmiyah. Bila sudah karing tuh, nah karing sudah siram aja lagi siram, mbak siram tuh apa lagi suci. Amun haratan basah masih ada kamihnya, kita siram lawan banyu kita kubui, apalagi di paraslen menyebar pian. Menyebar. Kasihan laki. Pian juga berudu kayak berjejak di lantai situ najis. Dan kita kada menyadari itu. Ya ini Nabi kebanyakan azab kubur itu dari kami. Lihat orang-orang yang ada menuntut ilmu tuhnya pembarang aja bah kami itu. Bah kami pembarang. Lalu memberisi kami pembarang. Kasihan. Azab kubur ini ada. Jangan dianggap remeh, apalagi dianggap kadeda. Apalagi nang ingkar lawan azab kubur, murtad kita. Ada azab kubur tuh orang mati-mati aja. Lah ada percaya aja dulu ke kubur. Nah bahabar. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi azab kubur itu kita sebagai orang beriman wajib mempercayai dengan adanya azab kubur itu. Sebaliknya juga nikmat kubur pun ada. Karena kubur itu bisa raudhah min riyadil jannah, bisa hufrah min hufarin niran. Kubur itu bisa jadi taman dari taman-taman surga, atau kubur itu bisa satu jurang daripada jurang neraka. Tinggal kita aja hendak menjadikan kubur kita taman surga, usaha di dunia nang ini. Saya kira kubur nang cagaran kita datangin nang rumah masa depan ya kubur tuh nang sebujurannya tuh. Bila hendak kubur itu jadi taman surga, berusaha mulai wajah ini aja kesempatan kita di dunia nih, nang sekali ini nih. Bila sudah kita ke alam kubur, hanyar kita sadar. Amun waktu di dunia nang ini, kita nih model masih tabuai mimpi. Annas niyam, faidha matu intabahu. Manusia ini seperti guring. Bila mati, hanyar sadar, hanyar terbangun, tapi si diri sudah di alam kubur. Diri sudah di alam kubur, bebulik kada kau lagi. Lalu tabayangai nang waktu hidup di dunia ini nang membuang-buang waktu sia-sia. Apalagi nang waktu di dunia banyak maksiat, banyak menggawi dosa. Nah, jadi bila hendak kubur itu jadi taman surga, berusaha mulai wayah ini juga. Kita berkumpulan malam ini nih. Ini termasuk upaya kita. Saya kira kubur kita itu jadi raudhah min riyadil jannah. Satu taman dari taman surganya Allah.
kita baca apa? Zikir, la ilaha illallah. La ilaha illallah itu apa? Paling dicinta kalimat kepada Allah, la ilaha illallah. Bahkan ujar Nabi, afdalu ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah. Paling afdal apa yang aku kata dan para nabi-nabi sebelum aku adalah la ilaha illallah. Kita diberi Allah taufik, hidayah, sehingga mulut kita kalau mengucap la ilaha illallah, ini adalah anugerah yang besar, anugerah yang agung yang Allah berikan kepada kita. Karena mulut kita yang berdosa ini dipilih Allah untuk bisa mengucapkan kalimat yang ujar Nabi itu adalah kalimat yang sepaling utama, nang sepaling afdal, nang sepaling hebat yang kuucapkan, ujar Nabi. Sementara orang lain di saat kita nih dipilih Allah saat ini berzikir, orang yang di luar sana mulutnya dikunci oleh Allah kada kawa mengucap la ilaha illallah. Yang lebih hina lagi, di saat kita berzikir ada sebagian mulut-mulut orang-orang yang digunakan Allah untuk menghina orang, mencaci maki orang, menjelek-jelekkan orang, menggibah orang. Jadi kita nih syukur dipilih Allah. Ini cagaran menyamanakan kita di alam kubur ini. Napa nang kita baca lagi? Qul huwallahu ahad. Nang ujar Nabi sakali qul huwallahu ahad itu, sakali qul huwallahu ahad itu sepertiga Al-Quran. 3 kali kita membaca qul huwallahu ahad sama dengan sahatam Al-Quran. Kita baca nang sebelum Isya membaca 50 kali, datang lagi sudah Isya 50 kali, berarti 100 ini. 100. Nang datang imba Isya baca 50 kali, itu pun untung juga. Karena apa? 3 kali aja qul huwallahu ahad dibaca sama dengan 1 hatam Al-Qur'anul Karim. Dan Allah kada akan memberikan taufik hidayah kepada seseorang untuk mengamalkan qul huwallahu ahad. Allah kada akan mengizinkan mulut seseorang untuk mengamalkan qul huwallahu ahad, melainkan karena Allah cinta kepada orang tersebut. Allah kada akan meletakkan di hati kita cinta untuk mengamalkan surah Al-Ikhlas, melainkan karena Allah cinta dengan orang itu. Sebagaimana dalam riwayat seorang sahabat itu setiap inya sembahyang ayatnya qul huwallah. Ada bisa ayat lain tapi tetap qul huwallah dibacanya terus. Misalnya inya sembahyang maghrib, jadi baca Fatihah, baca qul huwallahu ahad atau surah lain dulu, hanya qul huwallah baru inya ruku. Ini rakaat kedua misalnya inya baca Fatihah, baca misalnya inna a'tainakal kautsar, qul huwallahu ahad baru inya ruku. Nang jelas setiap sembahyang si sahabat ini selalu baca qul huwallahu ahad. Akhirnya seorang sahabat lain melaporkan itu kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, itu kawan ulun itu baca qul huwallah terus bila sembahyang. Kada daka surah lain, kada daka ayat lain. Nah, ujar Nabi kiau inya. Dikiaulah sih, dipanggil itu orang. Jadi Nabi, kenapa ikam baca qul huwallah terus, kada hendak surah lain kah? Ujar si orang tadi, wahai Rasulullah, ulun cinta dengan qul huwallahu ahad. Ulun katuju ma'amalakan qul huwallahu ahad. Ujar Nabi, wahai sahabatku, ketahuilah kecintaanmu kepada qul huwallahu ahad itu membawa engkau kepada dicintai Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi artinya
orang-orang nang kawa mengamalkan qul huwallahu ahad itu orang nang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Maka bila Allah cinta sudah, kenapa? Kalau kita dicintai atasan aja nyaman nggak? Kita nih sebagai bawahan, begawi lawan atasan ini cinta lawan kita, bos nih cinta lawan kita, nyaman. Apalagi kita sebagai hamba dicintai oleh Allah Tuhan Sang Maha Pencipta nang samuaan alam semesta ampun sidin, milik sidin. Kita dicintai sidin, nyaman hidup, nyaman. Bila sidin tuh cinta, di dunia ini nyaman. Apalagi di alam kubur makin nyaman lagi. Ada usah kita nih cinta dengan kalau kita nih paribasanya nih menjadi orang yang dicintai Allah. Kita nih mencintai orang yang dicintai Allah Ta'ala aja luar biasa. Apalagi kalau kitanya dicintai Allah. Kita mencintai orang yang dicintai Allah luar biasa sudah. Kita punya hubungan dengan orang yang dicintai Allah luar biasa sudah. Jadi kita nih amun hendak beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat, harus ada besi hubungan dengan orang-orang yang dicintai Allah itu. Apalagi amun kita kawa menjadi orang yang dicintai Allah, kita punya hubungan aja dengan orang yang dicintai Allah luar biasa sudah. Ada bahari itu ngarannya Abu Huraisah. Abu Huraisah ini dia cinta kepada seorang wali Allah, kekasih Allah, orang yang dicintai Allah, ngaran sidin Muhammad bin Ali, galar sidin Al-Faqih Muqaddam. Jadi Abu Huraisah ini di hatinya tertanam kecintaan kepada Al-Faqih Muqaddam. Lalu suatu ketika Abu Huraisah ini melakukan safar perjalanan jauh melewati benua. Kalau dia diamnya di Tarim itu benua Asia, maka si Abu Huraisah ini melakukan safar perjalanan menyeberang laut ke benua Afrika. Lawas kadang-kadang habar si Abu Huraisah ini, tiba-tiba ada informasi datang ke keluarga Abu Huraisah di Tarim bahwa Abu Huraisah meninggal dunia di Afrika sana. Maka bahar Juan kada ada telepon, apalagi nang HP WA ini kada ada. Dan kabar itu kada saya berdua nang menyampaikan. Akhirnya dipercayai oleh bubuhan keluarga Abu Huraisah. Datang keluarga Abu Huraisah ke Imam Faqih Muqaddam. Ujar keluarga Abu Huraisah, wahai Imam, Abu Huraisah orang yang sangat cinta lawan pian nih, telah meninggal dunia di perantauannya di benua Afrika. Minta doa lawan pian, mudah-mudahan dapat rahmat, dapat maghfirah, dikubur nyaman. Lalu Faqih Muqaddam begitu dihabarkan itu, beliau tertunduk diam. Ada lawas imbahan itu ujar Faqih Muqaddam, Abu Huraisah kada mati. Abu Huraisah belum mati, belum meninggal dunia. Lalu ujar bubuhan keluarga, ini habar Tuan Guru banyak nang mahabarakan sudah. Di mana pian yakin bahwa Abu Huraisah kada meninggal? Ujar Faqih Muqaddam, aku melihat surga tadi. Aku melihat surga. Aku melihat surga aja sidin. Dan di dalam surga itu kadada roh Abu Huraisah. La yadkhulu faqiri annar.
kada akan masuk neraka orang yang cinta lawan aku, ujar Faqih Muqaddam. Dan aku kada hendak melihat neraka karena aku yakin Abu Khuraisah rohnya kada akan di neraka. Nah, begitu disampaikan itu, beberapa waktu kemudian datang Abu Khuraisah, sehat sigar bugar orangnya. Artinya apa? Apa nang dikatakan Faqih Muqaddam itu bujur. Abu Khuraisah itu kada mati, orangnya masih hidup dan sehat. Kenapa? Di hatinya ada cinta lawan orang yang dicintai Allah. Ada di zaman Syekh Abdul Qadir Jilani seseorang beragama Majusi, penyembah api. Tapi si Majusi ini dia di hatinya tertanam cinta kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Cinta kepada Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Walaupun kada hidup sejaman, jadi setiap ada perayaan haul daripada Tuan Syekh, si orang ini dia mengorbankan sebagian hartanya nang sekemampuan dia untuk haul Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani. Lalu beberapa waktu kemudian si Majusi ini meninggal dunia. Nah, sesuai ajaran Majusi, maka jenazah ini orang dibakar. Ternyata apa? Api kada bisa menghanguskan jenazah itu orang. Dibakar kada mau hangus jenazahnya tuh. Akhirnya ujar bebuhan nang toko-toko Majusi ini orang mengaji ilmu kabal sakone. Api kada tadas. Akhirnya ayo sudah buat kata bala, benamkan ke sungai. Ditindihi dengan alat pemberat, sekira hancur lakas. Jadi dibenamkan itu jenazah, ditenggelamkan ke dasar sungai. Nah, di daerah itu ada seorang aulia nang didatangi oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, wahai fulan, selamatkan jenazah pecintaku nang ada di dasar sungai. Urus inya sebagaimana jenazah orang Islam. Ujar si tuan guru nang didatangi Syekh Abdul Qadir ini, maka orangnya Majusi. Kenapa diurus sebagaimana orang Islam? Nah, ujar Tuan Syekh, ketika orang ini sakarat, di saat mana dia sendirian di kamarnya, aku datang menemui inya. Kubimbing inya untuk mengucapkan 2 kalimat syahadat, sehingga dia mati dalam keadaan Islam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, orang nang di hatinya ada cinta kepada seorang wali daripada wali-wali Allah. Padahal orang ini kada agama Islam. Menjelang kematiannya, Allah berikan taufik hidayah melalui Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, wali nang dicintainya, untuk memeluk agama Islam. Nah, ini pelajaran bagi kita. Kalau kita hendak selamat dunia akhirat, kita mesti tanam di dalam hati, di dalam jiwa ini ada ta'alluq, ada ikatan, ada hubungan batin dengan seseorang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Ini akan membawa kita kepada keselamatan. Bila kita cinta lawan wali si fulan, kita hadiahi sidin dengan hadiah bacaan Fatihah. Bila takana haul sidin, kita hauli sidin. Ada kawa mahaul sorangan, kita bersama-sama mahauli sidin. Nah, ini bagian daripada ta'alluq, hubungan secara batin kepada orang-orang yang dicintai Allah. Dan hubungan dengan orang yang dicintai Allah ini akan begitu terasa
terutama ketika kita sakarat. Ketika kita sakarat, ketika kita hendak mati. Kecintaan kepada orang yang dicintai Allah Ta'ala itu akan sangat terasa ketika kita hendak keluar daripada alam dunia ini. Karena dengan cinta kepada mereka, insya Allah kita akan diberi Allah taufik hidayah untuk mati husnul khatimah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kajian dahulu Bang. Artinya seseorang pejabat dari apa itu Kemenkumham, itu Kementerian Hukum dan HAM. Nah, jadi si orang ini hendak mati. Kemudian ditalkinakan zikir oleh Gus Fuad Plerit, murid daripada Abu Yadim Yati Banten. Kadakawa dulu berat, terasa berat. Kadakawa menutur kalimat la ilaha illallah nih. Ini pejabat di Kementerian Hukum dan HAM. Ini cakai istilah ini ibarat orang tunang imannya kada kuat, berisi posisi jabatan di kementerian itu, hendak jual beli hukum nyaman ini nih. Jadi ketika hendak mengucap kalimat la ilaha illallah, kadakawa. Kemudian beberapa saat kemudian diminumi banyu. Karena memang apalagi banyu Zam-Zam itu hendak orang sakar itu baik diminumi orang sakar itu banyu Zam-Zam itu untuk membantuinya. Karena orang hendak mati itu menurut riwayat hadis itu diberi Allah rasa haus nang bersengatan. Nang seandainya banyu dunia itu diminum makan kayaknya kada hilang hausnya. Ini sangat mengganggu kita, mengganggu konsentrasi kita untuk mengucap la ilaha illallah. Nah, tapi orang-orang yang dirahmati Allah, dianugerahi Allah itu akan bisa melewati itu. Nah, jadi kalau ada banyu Zam-Zam, baik benar diminum makan orang sakarat itu. Mudah-mudahan dengan keberkahan Zam-Zam ini kawa melewati nang ujian Tuhan berupa rasa haus itu. Nah, begitu sudah itu tiba-tiba orang ini kawa mengucap la ilaha illallah, mati. Untung benar tuh kau mengucap la ilaha illallah. Nah, ujar Nabi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa akhir kalamnya, akhir ucapannya di dunia la ilaha illallah, masuk surga. Masuk surga. Jelas tuh mati husnul khatimah, jelas mati berimannya. Nah, lalu malam hari Gus Fuad ini tamimpi didatangi seseorang. Ada tahu kada? Ini di Jogja, dan di Plerit Jogja itu. Nah, di Jawa situ. Tamimpi didatangi seseorang. Lalu ujar orang tadi, ikam tahulah kenapa sebabnya si fulan itu kau mengucap la ilaha illallah. Ada tahu? Nah, lalu ujar orang tadi, karena inya itu pernah bailang wadah aku dan basalaman lawan diaku. Hilang orang itu. Esok hari, tetapi sebelum pada pendahulu orang tadi artinya apa? Ditakoni siapa pian? Nah, lalu ujar orang tadi, aku nih di Martapura, Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Hilang orang tadi. Nah, esok hari Gus Fuad ini ditangga bini nang seorang nang meninggal tadi ditakunia. Artinya pian suaka tugas bahari di Kalimantan Selatan di Martapura. Lalu ujar si nang bini pernah bahari lawas bahari. Bahari pernah ditugasakan di Martapura. Lalu ujar Gus Fuad waktu di Martapura mengaji ke mana lagi pian. Lalu jar si nang bini waktu di Martapura tuh kami pernah bailang suwan artinya ke ulama besar di Martapura nang ujar orang ngaran sidin
sebutan orang abah guru sekumpul. Abah guru sekumpul. Lalu ditunjukkan gambar. Kebetulan orang bisa gambar waktu hilang nih. Pas ternyata lawan orang yang datang dalam mimpi si Gus Fuad itu. Pada Gus Fuad ini kada pernah tahu siapa guru sekumpul, kada pernah berdebat guru sekumpul. Akhirnya apa? Disitulah mulai saat itulah Gus Fuad ini sidin setiap tahun bila haul abah guru sekumpul selalu menyempatkan diri untuk hadir ke Martapura, ke Banjarmasin. Nah jadi nang kita ambil contoh itu orang nang hadir suwan bailang kepada orang yang dicintai Allah ternyata manfaatnya luar biasa. Menjelang akhir hayat nang disangka-sangka kada kau mengucap la ilaha illallah ternyata apa keberkahan nang pada lawas kejadiannya sudah kan orang pejabat ini pindah tugas mana-mana toh kan akhirnya napa begitu Presiden pernah ditugaskan ke Martapura, kebetulan di Martapura ada pengajian abah guru sekumpul, sidin bailang, sidin suwan, sidin basalaman, ternyata itu nang sangat bermanfaat, nang memberi manfaat, nang luar biasa lawan sidin, hendak mati keberkahan betamu lawan abah guru sekumpul itu nang maulah sidin diberi Allah taufik hidayah untuk bisa mengucap kalimat la ilaha illallah. Jadi amun kita nih kada kawa jadi hamba nang dicintai Allah, paling tidak kita mesti ada hubungan dengan orang-orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kalau kita nih kawa menjadikan diri kita di hati orang yang dicintai Allah. Luar biasa lagi nih tuh. Kawa kita menjadikan diri kita di hati orang yang dicintai Allah. Sidin menggenang kita, sidin maingat kita. Kenapa? Karena ujar guru, tempat pandangan rahmat Allah itu adalah hati para kekasihnya. Hati para wali-wali Allah, hati para kekasih-kekasih Allah adalah tempat pandangan Allah di alam dunia. Maka apabila ternyata ketika Allah memandang dengan pandangan rahmatnya, pandangan kasih sayangnya ke hati seorang aulia, ternyata di hati sidin ada kita. Sidin menggenang kita, sidin mengingat kita. Nah saat itulah kita juga dapat curahan rahmat Allah, dapat curahan kasih sayang Allah. Nah ini untungnya. Ada guru berkisah bahari itu, ada binian. Bailang tuan guru binian. Lalu si binian ini begitu bulik berduhara meninggal sapu tangan di rumah guru itu. Bulik biniannya, guru ini kada perhatikan juga. Sekalinya pas sudah binian itu bulik, guru tuh kada tahu siapa biniannya, di mana alamatnya, di mana rumahnya kada tahu. Cuma si guru ini bila berjalan melihat sapu tangan nang itu tuh, kaingatan si binian itu. Kaingatan si binian itu. Maka si binian itu jadi guru, jadi wali Allah Ta'ala karena rancak diganang oleh si wali itu gara-gara sapu tangannya aja. Nah inilah kita lalu kita disuruh bila bailang orang-orang kekasih Allah tuh jangan tangan 10. Bailang apalagi paguruan bailang tangan 10. Minta dua macam-macam, minta tahlil 70.000, minta Quran mengaji sahatam guru memberi 5.000, guru gin sangkal. Lawas kada betamu lawan paguruan, lawas kada betamu lawan sekali datang tangan 10, bahkan hendak bulik ada guru duit berhutang sagan ungkus taksi. Nah jadi itu, jadi kalau kita hendak jadi orang beruntung, kita jadilah kekasih Allah Ta'ala.
Bila kada kawa jadi kekasih Allah Ta'ala, jadilah orang nang ada di hati kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bundung tuh kita, bundung tuh. Al-Fatihah.